Soubenn europat hag aziat. Ozennoù. Toazennoù Sina e stumm neizhioù, eizh chevrenn boaz ha diblusk, ur garotezenn vihan, koriandrez fresk, 30 sañtilitrad laezh kokos. Aozañ. Lakit dour da virviñ en ur gastelodenn. Drailhit munut ar garotezenn. Lazhit an tan dindan ar gastelodenn p'emañ an dour o virviñ ha soubit ar garotezenn ha tri neizh toazennoù Sina e-pad pevar munut. Goloit ar gastelodenn. Tommit al laezh kokos. Dizourit an toazennoù hag an tammoù karotez ha lakit anezho en ur volenn. Lakit ar chevr hag al laezh kokos er volenn. Meskit mat hag ouzhpennit un nebeud delioù koriandrez. Sachit ganeoc'h !